Январӗн 21-мӗшӗнче «Хыпар» хаҫат тухма пуҫланӑ. Кӑҫал 107 ҫул тултарчӗ вӑл. Ӑна ҫутта кӑлараканӗ Николай Никольский ӑсчах. Ҫак эрнери ытти пулӑмсем пирки «Кун-ҫул утти» ярӑмра. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Светлана Недвигина этнограф та паян юбилейне паллӑ тӑвать. 1976 ҫулта Чӑваш наци музейӗнче ӗҫлет вӑл. Этнографи пайӗн пуҫлӑхӗ пулнӑ май чӑваш халӑхӗн еткерлӗхне упраса хӑварас тата сарас тесе тӑрӑшать. Январӗн 23-мӗшӗнче шӑп 70 ҫул каялла республикӑри театр ӗҫченӗсен союзӗ йӗркеленнӗ. Вӑл Пӗтӗм Раҫҫейри театрсен пӗрлешӗвӗн уйрӑмӗ шутланать. Общество организацийӗ театр ӗҫченӗсене хумхантаракан ыйтусене татса пама тӑрӑшать. Паян пӗрлешӗвӗн председателӗн тивӗҫӗсене Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Геннадий Медведев пурнӑҫласа пырать. Ҫав кунах Наци библиотекин Кӗмӗл ӗмӗр залӗнче Раҫҫейри ӳнерҫӗсен союзӗн членӗн Николай Федоровӑн «Хула» ятлӑ куравӗ уҫӑлать. 1923 ҫулхи январӗн 25-мӗшӗнче Павел Крысин журналист, ҫыравҫӑ ҫуралнӑ. Вӑл «Коммунизм ялавӗ» хаҫатра редактор ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. 20 ҫула яхӑн телевиденин тата радион Чӑваш патшалӑх комитетне ертсе пынӑ. Ҫак кунах Мария Ухсай ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитет. Чӑваш писателӗ, драматургӗ, куҫаруҫӑ, Чӑваш АССР искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хӑйӗн пултарулӑхне вырӑс пьесисене чӑвашла куҫарнинчен пуҫланӑ. Январӗн 27-мӗшӗнче Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ 95 ҫул тултарать. Пӗрремӗш чӑваш театрне йӗркелекенсен хушшинче Иоаким Максимов-Кошкинский, Ольга Ырсем, Петр Осипов пулнӑ. Вӗсем Островскин «Хӑв пурӑнас килнӗ пек ан пурӑн» спектакльне сцена ҫине кӑларнӑ. 1920 ҫулта Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗ хыҫҫӑн чӑваш театрӗн ушкӑнӗ Хусантан Шупашкара куҫса килнӗ.